Szczerze mówiąc, trochę podeszłam do tego egoistycznie, ponieważ moim takim małym warunkiem było to, żebym mogła spełnić swoje marzenie z dzieciństwa, czyli wykorzystać bezczelnie Roberta Janowskiego i zaśpiewać z nim piosenkę, która znalazła się na mojej ostatniej płycie, a która pochodzi z repertuaru musicalu Metro, w którym kiedyś mieliśmy szansę razem zagrać. Robert już jako wielka gwiazda grającą główną rolę Jana i ja jako debiutująca 13-latka na deskach Teatru Buffo, kiedy marzyłam o tym, żeby kiedyś zagrać z nim, towarzyszyć mu w odtworzeniu tej głównej roli, natomiast z racji wieku było to niemożliwe. I po 20 latach udało mi się. No i jak było spełniać marzenie po 20 latach? Bardzo fajnie. Robert mówi, wyobraź sobie, że mam długie włosy. On wtedy miał takie długie włosy, nie? Wyobraź sobie, że mam długie włosy. Ja mówię, nie muszę sobie tego wyobrażać. Lubię tego typu programy. Nie wiem, czy byłabym dobra w tych nowościach amerykańskich. Natomiast jeżeli chodzi o repertuar polski, no to znam każdą piosenkę od lat 20. do lat 90., więc myślę, że tutaj mnie by nikt nie zagiął.